akuzange akhonzwa Thixo ngabutshomi, akuzange akhonzwa Thixo ngabufemeli, kodwa apho umuntu uzele isiqu sakhe, uzele umphefumlo wakhe, ngoba lithi izwi lenkosi lowo uthanda umphefumlo wakhe wolahlekelwa kuwo. Eyona nto ayifunayo uThixo kuba uthande yena ukuze wena uzuze ubomi obungaphakade, ukuze ube nothando olungapheliyo. Kumele ukuthi uthande uThixo. Xa uthanda uThixo uyabathanda abantu, kodwa uthi uthanda uThixo kodwa abantu awungafuni, uyazikhohlisa. uThixo ufuna uthando lwaqala, akafuni competition. Xa ufuna uthando lwaqala and ude uthi xa egqiba lowo unendlebe zokuva, loo nto ithetha ukuthi abanye bazabe bekhona lithethiwe ilizwi